Bǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 12 tut 36 ciq kèní 38 ciq hø. Zvmì shvzøng bóy kèní vtv́ng ra we angkàng pè svng cāò we vshú dø ang tuq ra nø bv́ngkà vkot aqnò ke ang svng chv̀ng tv́nā lúnlv́m dègǿshìnøng. Angkàng pè tuq ra kvt pv̀n vshvp nø cā dv́ngò we svng yàng bǿà nìnø vshuq werìí nø èshøt ègàn lúnòe. Ngàí jø̀ngjǿng v̀là nìni angkàng wepèí nø ang vshuqrì svng v́mpà v́mlv́m rúng dvzv́rò dvngí ang nø juqnv́m nv́mshì nø angmaq svng ang íni dvzø̀mvtnòe. Ang nø yadø̀ng vní rí warí taq mví nìnø vsø̀m rí warí taq tuq ra nìgø wedøni vshvt nø cā dv́ngò we svng angí yv̀ng bǿà nìnø vshuq werì nø èshøt ègàn lúnòe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀mv̄nnøng, èshø̀mv̄nnøng.